Ready, met? Smile, Mama. How old are you? How old are you? Oh. What about you? You. Baby. Hi. Hi.